19 listopad. Godzina 15:22. Kuriera z Wiedźminem brak. Tyle. Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Film w normalnych filmach. Cześć. Se zjem gołąbka przynajmniej. Ja już poważnie zaczynam wątpić. Z tego wszystkiego już się odpaliłem nawet GTA 5. Kurwa, jeszcze pada. Gdzie mój Wiedźmin? Przepraszam, nie rozpoznałem tego. Spróbuj włączyć połączenie z serwerem. W dupę się pocałuj. O Wiedźminie, proszę cię, kurierze, proszę cię, przynieś do mnie Wiedźmina. Co nie? Dokładnie.